Na lo ko. Ne, dang lo ma, nangli long. Jui vang lo, ya lo. Pini son son ya la, chingki chingtung jin si. Kevang. Ephong chingki verpo, chingki chingki meme te ko di. La salam. Ate, nahok kedamde na long hem lo ke. Neli ta damde. Ko pirthe det homoisa le ekdom. Arong do kehangjo, kehangjai pen. Pile ko, det homoisa hangjo hanghai ke tepolo. Ko kachisorsar, kachiputot. Tangka poisa ajoine pen monit atum kachiputot. Ihi aparty, ihi luchok, ihi aparty, ihi luchok. Putha ma he. Halai political leader pu kachikrong atum nangsi ihi chonkhra, ihi chonkhra karli son ka he ko. Halaso thengpi arong along, hala themuchot hadak chonkhra, hadak themuchot halo, hadak chonkhra putha ma he. Konamai cho athor kedo aling si chonkhra. Lapuson ta. La long chonkhra nai ke ma lagon de ha. La long chonkhra nai ke, ne ke Rajen Timung ya. Aloko na long viral nai ke. Penang ke hala Sarsing Bey aphan ta hala Youth Wing APHLC Sarsing Bey aphan ta ipu ke. Nangpathi loji. Pusi nephan nangpu pusi lang ke bok. Yo. La, Rajen Timung si kebok la. La salam la ta. Lake, jongsi bok binong pute, hala Rajen Timung kipu ta heno nile he. Sarsing Bey ningje binong pute labang ke, Sarsing Bey ta isi kechokche le he. Sita, hala Sarsing Bey kipu pu apot abang alam abang ram paklang thek nang koi ko. La salam lo. Alam abang ke. Sita Sarsing Bey abang ke bang media chepi le he. Oh. Ane ke pulongle lahai alam ke. Pu alam abang ke. Jongsi ne, jongsi puve pulo tangte adung arai. He. Thana do information sino. Nephan penep chengon puan se alam ke pulo he. Lapu pulote lake hala, laso pen approve kepaklang thek ke ajoine lo mati ko. Approve paklang thek le pute lake non alam ke social media ekdam pusi jui tangphun lo mati ko. Isi a-clip ave pute kebok pavai ak lo lake. Kali ma kala. Kebok thap ra tadang ni Rajen Timung ta lang ta thek se riset pulote he. Ne ke pom ni lo amang la le he. Lapen hala media atum Rajen Timung aphan karju ahut tame laso aputhak ningjevek ma pu karju ahut abang ke alang abang dothu jo. Adai, adai si dotang jo li. Adai la dotun jo de. Salam he. Adai la de ko. Kephan chatap pu hedi. Kepinchong thap alam pulo lake. Lapen pini an viral le ko, Rajen Timung kahani alam monit atum chethan. Lason do. La, komat be neli bonang than, ekdom gari ya ta pi-et lo, nonke gari akimi ekdom pu alam he. Oh. Na puli ko, na hok ne bihok ne lo ta chinine de, na tumi the, kethe kere atum chinipo he. Paklang, paklang, hala media along hedi. Paklang thek lo. Sita, tiko, ako thekthu longlo hala Kursing Timung ta phreng chehang longlo ko. Na, Rajen Timung lo. Oh. Koposon ni sa phreng dokok lo deri. Rajen Timung le hala Kursing along phreng dokok lo. Pi koson pen ane karbar pen ta ho, pini derlang ne tangka. Ram der apot ningkan ko-an ne tap longle pu kachehang lok media chepi sese le kon hai. Lahai aphreng arvo kachitusil dia tong APHLC along pen Rajen Timung ke katjui ni pini le ko. Ma pu di. La. Ui de ke la se pela phreng arvo si do o phreng arvo athar hup te kem thap rating ma di ko. Oh. Aphrang ke treasurer pu bo, banker pu bo la. Pulo. APHLC along Rajen Timung ke. Kita ma lang chinidunde he, sita Rajen Timung, Rajen Timung ke pini an chethang ho ma ko dhui si. Oh. Sita alangphan alam ateng pulo tangte laso banker arpu treasurer arpu pen pasuntuk si chothai avelo pu. Amatsi nonke BJP along lodun chok pusi pini an ta laso alam ta klang ke klang. Rajen Timung ka, bile ke, bile ke. Thek bang thek ser he, amonit thekthe pu pu pe he. Oh. Sita kethek ta non Karbi Anglong achom along bang ke thekthedet nangnak lo ko. La pa kevan nai le party kasorsar. Non Rajen Timung keklem thu bang hedi. Oh. BJP aphan asorsar se lo. Congress aphan asorsar se lo. J.I. Kathar aparty. Mane kasorsar ta, mane pu, athon paru thekthe ja he ko. Oh. La party yang kachisorsar alam abang selang ta sorsar ira jat tiko. Nako ba. Tangte halatum la-an kachisorsar pen nangliphan kopilo ale do nangli ahin pen nangli kachini ateng ga latum la sorsar. Ale avelo. Abi si abeng chingtip ke lagi klardak alam lo lagi. Mane J.I. Kathar apar si alang abang mane keklemji, seta klem un-edetlo, klem thek-edetlo. Sopo aning chepajangji pon belo, nangkelang dai pute. Mane ne ke ne thekmu pu system la he. President la nangji pute, alang kematha dam abang ke president ta nephan nangvai te pu, alang aning alo chematha alam mari kala. Mane alangphan le ingvai pute lake kat kilo te ka. Alang damlo pute te lapuson a-leader ke lake alang kaningje pen, aphrang phrang alang kaningje pen chetot te pin ko. Khei nahok idetlo. Khei nahok idetlo. Longri ta hedi. Ingbo detlo la ko alang amteng ko. So alam pen masi. Anke J.I. Kathar heno, Tuliram heno, di. A Congress to heno, BJP to heno la. Hai tha, bi tha bra ma kichi ke beso ta mangke kevang atovar dokoklo. Ne chance ko. Na, na. Mule, J.I. Kathar go back pu iji atum lake chike be atum he. Tuliram Ronghang go back pu ko iji bang e. Chinilo bo sola. Lasi. Matha ta pameno na ta. Bang e mo la vanglong o aphi ke he. Dagang ho thir klong aphi ke. Tuliram Ronghang go back. J.I. Kathar go back. Ma pu di. La bang e la lang dam elo putangte Tuliram Ronghang go back pu ateng ano ko. Mate mahala kopune Bengali KSA atum ne pilo ne laso organization atum ke non ta Tuliram aphan pu-etlo ko. Pilo ko. Kepu alamthe abang ke netum ke Tuliram aphan ke anghoi ta pasuntuk, pasuntuk ta un CM pasuntuk ta un pu-an si lang abang ke than le bo. Kaningje ko tangte. Ne mo pen thang chinine kaningje alam si non ta vang-etlo ko. Latum ke lapulo mo aphi ke he ko. Lake mo ke chemathari Karbi atum pu-an besi kamatha chot le pute. Ta laso ateng pulo tangte de ko. Non Karbi Anglong hedi. Hinopik lo. Lagi ne. Bang hako ko hedi. He lunse nang ta theke thek o tema. Ta nang keparok pen chihang mik ta. Ai jeng jari ke chelang re ra. Ye. Laso ateng pulote hedi. Karbi aphan chelanglelo, hala bangso pen chepame mat pu alam ini pudam he. Oh, laso alam, laso ateng pulo tangte. Alam et abang ke non Karbi Anglong keja ateng lapu nangnak lo. Methang Karbi Anglong atum amonit aphan abang chelangle. Hala akengsang ta abang pulo mati ko. Akengsang po ta theke thek chinam, Karbi po pen chibi mita. Ai mita pen longlo abaha, bang adim klong ke chepathir long chena. Anke bang cherai detlo anke. Sabi na ko. Bang cherai detlo. Bang sar, sar ni chiri basa chehang pu lahelo, ne ha. Anke non bang ke. Keche ke be aphan ta puta pinai pu. Lahelo, simpa pule nangningje lo bo anke. Anke kave ke methang Karbi le Karbi. Kave le, kave le. Apu pule song ke bang si ke ongko. Assalam le. Ai liso Karbi he jan le chinghonji chinam. Ta liso Karbi kachinghon ke siksak ong chenam. Si la kethepo ahamphang anta. Ai parok pensi chihang mita kepathir klong chinam. Laso ateng, ateng, konatsi. Karbi hiyan ke kethek ave ke kiri ave po. Tangka poisa kadokave ke avedetlo mati ke bangso pen pute. Longle nangpipo poisa devi da pulote ate ke. Ave le, ave le. Ai, ka. Khotom. Last ke. Salam dola. Last ke mo ke. Ilongle anta nangkhila. Karbi atum alongle nangpipo pu ke poisa long-o-i. Long-o-i. Hala Kenja, Marwari atum aphan bang hedi, Bihari atum aphan ke Bang poisa ke chipui tan po me ha. Laso alam lo. Bang poisa si paklong bo. Karbi aphan nangjorpo lo, longle nangjorpo poisa pinoi pote tengke ko-an pide ko 50, 60, 30 andi. Ala Bihari keche beso tengke bang ala alakh si pu ko bang ke. Alakh si pu. Laso alam lo. Wala 1 lakh nai ma, 2 lakh nai ma, 1 lakh nai. Ala ala 1 crore ma. Wala alam bo ko de. Apa sela? Karbi Anglong thek kere to mang he. Manghu he. Manghu he, mahala tangka bhahum ro. Ja, sala. Khatam. Hai, kachethan. Hai, kena arju thap thap de ba. Iphu no lap lo.